Ada nggak sih buah, sayur, dan herbal yang bagus untuk batuk dan pilek? Batuk dan pilek karena common cold atau flu bisa terjadi kepada siapa saja, terutama apabila imunitas sedang menurun. Nah, untuk menaikkan imunitas, teman-teman harus menerapkan pola hidup yang sehat serta mengkonsumsi makanan yang bergizi. Selain protein dan karbohidrat, teman-teman juga harus mengkonsumsi sayuran dan buah yang kaya akan vitamin, mineral, dan antioksidan. Contohnya seperti apel, pepaya, pisang, beri-berian, tomat, bayam, dan brokoli. Selain itu, teman-teman bisa mengkonsumsi jahe dan kunyit yang memiliki efek antioksidan yang sangat tinggi sehingga bisa menangkal radikal bebas dan menekan stres oksidatif sehingga bisa digunakan untuk membantu menaikkan imunitas tubuh.